على ما نوى به شيخنا وعلى ما نوى سلفنا الصالح، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى وأدام النفع بعلومه وعلومه في الدارين آمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه، yang keempat daripada adab-adab dengan bergaul, yaitu adab-adab dengan ibu bapak. Artinya kita masuk pada masalah fasal, itu bagian yang ketiga, masalah adab-adab bergaul dan persahabatan dengan khalik dan makhluk. Jadi adab yang keempat yaitu adab-adab dengan ibu bapak. Jadi kita artinya bergaul dengan orang tua, adabnya kaya apa. Adab-adab seorang anak terhadap ibu bapa ialah yang pertama, hendaklah ia mendengar dan mengikut akan segala perkataan ibu bapanya. Ini adab seorang anak kepada kedua orang tuanya. Jadi yang pertama, hendaklah ia, ia si anak itu mendengar dan mengikuti akan segala perkataan ibu bapaknya. Artinya kada boleh membangkang. Selama perkataan itu dan suruhan itu kada di luar batas. Sama. Arti di luar batas yaitu yang apa, keluar daripada hukum syarak. Namun sudah keluar pada hukum syarak, kada boleh. Riannya disuruh anak apa, kada sembahyang. Nah, ini boleh si anak membangkang, boleh. Tapi selama kada keluar pada hal-hal yang diharamkan Allah, maka silahkan terus. Kita wajib bagi seorang anak mengikuti atau patuh taat kepada kedua orang tuanya. Nah, itulah. Dahan kawa maamalakan. Nang mana bisi anu nih, nang masih bisi kuitan lah. Jadi nang pertama, hendaklah ia mendengar dan mengikut akan segala perkataan ibu bapaknya selama perkataan itu kada dari apa, keluar pada batasnya, kada maksiat tu kada. Yang kedua, adab seorang anak terhadap ibu bapaknya ialah hendaklah ia berdiri ketika ibu bapaknya berdiri karena menghormatinya. Nah, ini adabnya lah. Jadi bila kuitan berdiri, kita berdiri jua. Mun tabarungan kawa tah. Mun kada kawa berdiri, meraya. Mun kada kawa. Ini perayanya kelihatan bakumpul lawan kuitan lah, bagus dah. Kuitan berdiri, kita berdiri jua. Menghormat lawan sidin, sidin sini. Jarang inilah tagawi lah. Jarang nang kini ada kawa tagawi itu. Sepalih aja orang-orangnya aja lah, mudahan kawa kita ya lah. Biasanya ke kuitan tuh ya, kuitan berdiri ke berapa, kaya apa, terserah sidin aja. Ya. Alhasil maksudnya dihormati kuitan. Dihormati. Yang ketiga, adab-adab anak kepada kedua orang tuanya, hendaklah ia menjunjung akan segala perintah keduanya. Ini sama selama perintah itu kada melanggar hukum Allah Ta'ala. Wajib bagi anak maumpati perintah sidin, suruhan sidin lah wajib. Ya kuitan sembahyang, nah wajib nah anak sembahyang. Selama kada keluar pada batasnya. Mun anak pacang kuitan menyuruh, "Nak, kada usah sembahyang ikam, gawi nang ini haja." Nah, ini boleh kita menolak. Tuntungakan gawian ngini haja, kada usah sembahyangan dulu. Nah, sembahyang kena kawa haja, nah ini kawa boleh. Tapi selama ibadah yang suruhan Allah tu nang fardu. Kalau nang sunat, ini tetap dahulukan kuitan lah. Kalau nang sunat, paraiannya kita sembahyang duha. Sunat kalo lah. Nah, kuitan bakiau. Nak, jar kuitan. Nah, kita datang sembahyang duha, kuitan bakiau, maka hendaklah kita menyahut kuitan tadi dahulu. Nang sunat pang. Jangan, oh, sembahyang sunat, oh, nuntungakan sembahyang sunat, kuitan kuriak-kuriak, jangan jar sidin. Tapi kalaunya sembahyang fardu, nah ini tuntungakan sembahyang fardu dahulu, kada boleh bebatal. Ini fardu. Kalau gawiannya sunat, maka boleh bagi kita, bahkan wajib hukumnya kita babatal daripada sembahyang nang sunat tadi, dahuluakan keseruan nang wajib, apa, yaitu kuitan. Itu. Ya, terkadang kita lah biasanya tah bila keasyikan ibadah nang sunat, nang sunat nih, lalu kuitan bakiau timbul, atau gawian nang sunat kuitan bakiau timbul, kada dihirani. Jangan, ujar sidin. Hendaklah ia menjunjung akan segala perintah keduanya, ini perintah kedua orang tua, laksanaakan. Tapi pulang bagi si kuitan, orang tua, bila kita menyuruh anak nih, bagi kuitan lah, supaya anak nih jangan durhaka. Karena jar sidin di sini, kalau bilanya kita kada menjunjung perintah orang tua, kada taat ngarannya, kada patuh, kada maasi, maka kita berdosa ganal. Kita termasuk orang nang, apa, orang yang durhaka kepada kedua orang tua. Paraiannya, "Nak, gawiakan nang ini, ambilakan bantal." "Indah," jar kita. Handak. "Nak, ulahakan banyu." Kada handak. Nah, ini termasuk melanggar perintah orang tua, suruhan orang tua. Ini kita waktu nang kaya itu, ujar ulama, sudah termasuk orang nang durhaka. Ini. Nah, lalu supaya kita nih, anak nih pulang selamat, ini tergantung kebijakan orang tuanya pulang. Ini. Karena ujar Nabi, "Ridallah fi ridal walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain." Ridhanya Allah tergantung kepada keridhaan orang tua. Murkanya Allah tergantung kepada kemurkaannya orang tuanya jua. Artinya, mun handak anak ini selamat daripada sifat kedurhakaan, tergantung orang tuanya jua. Bujur haja, anak-anak wajib mengikuti perintah orang tua, cuma orang tua harus bijaksana, lihati keadaan anak, apakah anak kita ini sanggup atau bisa mengabulkan hajat kita. Itu pulang. Lihati dulu. Harus bijaksana, jangan sembarang. Artinya, mentang-mentang anak wajib mengikuti orang tua, nang kuitan semena-mena, kada boleh. Zalim kena pulang. Zalimnya di mana? Kita menjadikan anak-anak kita ini jadi durhaka amun inya kada sanggup. Tapi bagi si anak, usahaakan kawa. Itu pulang. Bagi si anak, usahakan. Bagi kuitan pulang, jangan sampai membebani anak, gitu pulang. Ini harus ada seimbang. Sekira terjadi nang ngarannya kesejahteraan. Nah, ini. Nang kuitan nyaman, nang anak nyaman. Jadi bagus ya lah. Sekira anak selamat, kuitan selamat. Ada kita kebanyakannya, ngaran kita ini jahil, ngaran anak, wajib anak patuh kepada kedua orang tua, lalu anak apa kuitan sakahandak, jangan jua. Ya kan? Jadi kaya apa? Bila kita menyuruh anak, ujar kita, "Nak, ulahkan aku banyu." Indah inya, handak inya. Nah, kita sebagai orang tua harus, apa, di hati kita pada ketika itu belajar meridai inya. Ridai inya dahulu. Ridai. Karena kita biasanya bila anak nih lah, ini biasanya. Nah, biasanya bila anak nih kada mau menunaikan hajat kita, inya kada maasi. Kita nih sangkal kalo. Sangkal biasanya nih. Sangkal. Nah, biasanya bila sudah sangkal, nah di sini nih iblis tuh datang. Di sini biasanya iblis datang. Apa diulahnya? Dipalitinya madu di muntung. Lalu ai, ikam ngini dasar panguliran. Nah, ini sudah jebakan iblis. Anak tadi sudah mendapatkan murka Allah. Kanapa inya kada handak manggawi nang disuruh Allah, apa disuruh kuitan tadi, dapat sudah dosa inya. Kita tambahi pulang, ikam ni dasar panguliran. Ya kan? Anak siapa garang ikam? Anak pian bah ai. Ya, nah, iya am inya. Salam tuh. Iya, sautinya. Maka bila menyahut ni bertambah kita. Nah, jadi kaya apa kita waktu itu, bagi orang tua supaya anak ini selamat, dunia selamat, akhirat selamat, ya, selamat. Ketika inya menolak suruhan kita, handaknya kita waktu itu berucap dalam hati, "Ya Allah, ampuni dosa anak ulun. Inya kada salah, ulun nang salah." Kenapa? Karena ulun memerintah inya di luar kemampuan inya. Dan inya kada handak ini bukan berarti inya koler, enggak. Tapi inilah sudah kehendak pian terhadap anak ulun, cuma di hati. Jadi berucap, "Ya Allah, ampuni inya, inya kada salah, ulun ridha sudah lawan inya." Nah, berkat kita berucap, berdoa kaya itu dalam hati, anak ni kena, ujar guru ulun, asalnya inya pangoleran, suatu saat berubah. Anak asalnya macal, suatu saat berubah. Berkat apa? Berkat orang tuanya sabar dan selalu meridai kepada anaknya. Nah, karena tadi janji Allah dalam apa, hadis Nabi, ridallah fi ridal walidain. Ridha Allah Ta'ala tergantung ridha kedua orang tuanya. Bila anak kita handak sukses, anak kita handak selamat dunia, handak selamat akhirat, ya kan? Ridai inya dahulu. Nah, makanya ujar guru-guru kita dahulu lagi di pondok rancak menasehati, ujar sidin, "Nang, bila handak kawin, alim dahulu." Nah, itu sidin. Ini sidin nasihati. Alim dulu, ya sidin. Nah, ini perkataan sidin ini singkat aja, cuma isinya padat. Apa maksud sidin menyuruh kita sebelum kita artinya kawin, berusaha terjun ke masyarakat, alimakan dulu supaya napa? Supaya waktu kita kena, waktu kita bebini, baisi anak, kawa kita nang mana lalaki, lakian lah, lakian itu sebagai kepala keluarga, kawa menengahi ni nah. Terkadang lawan bini kaya apa, terkadang lawan anak kaya apa. Kuitannya pulang nang bini nih, kelawan anak kaya apa, supaya kawa membijaksanai. Inya ngaran anak nih kada berataan pang patuh. Bujur di dalam sini dipadahkan wajib bagi anak menjunjung segala perintah kedua orang tuanya, itu bujur. Ya kan? Wajib bagi anak. Kada boleh kada. Bila anak menolak, kada hakun disuruh kuitan, tapi suruhan nang baik kada mau inya, anak tu berdosa. Anak itu jadi anak yang durhaka di sisi Allah. Nah, lalu mun orang tu sudah durhaka kepada kedua orang tua, andaknya di mana? Dalam neraka. Nah, maka pulang di dalam riwayat itu, bila anak ni masuk neraka, inya kada mau soranganan, bebuaan. Ini jangan disangka kita mendoakan anak kada baik, kita memamai anak nang kada baik, inya masuk neraka, kita selamat, jangan disangka. Jangan disangka. Makanya kita sebagai orang tua hendaknya lawan anak harus bijaksana. Jadi kita melihat anak kada hakun, supaya anak ni selamat kaya apa, kita ridai inya. Tapi bagi anak pulang supaya inya selamat, supaya kuitan jangan bemamai, patuhi napa jar kuitan. Kita kalau pulang dah. Hanya mudahan kita berataan lah dapat anak nang saleh dan saleha, nang taat, mudah-mudahan kawa ya lah. Nah, ini mudahan kita kawa maamalakan lah. Nah, biasanya ini bila sudah kada sesuai lawan kahandak, apalagi orang tuha, maaf, orang tuha ini tersensitif sedikit. Nang anum gin bahanu. Ya lah jua. Nah, takawa kada salah sadikit. Apalagi takadang lah anak nih takana maingun kuitan. Ih, kuitan nih nah, kuitan sudah 60 tahun pariannya, 70 tahun umur, pas uyuh. Maka uyuhnya nih, ya Allah, mana darah tinggi, lumpuh ha pulang, stroke ha pulang. Oh ma. Bah, pian lapah. Iyalah, lapah nang kaitu. Ih, sabar, harus sabar. Ini ujian bagi si anak. Nang kuitan mang kaya apa? Ya, nah, harus bisa nang kuitan, ya lah. Kita cari cara kaya apa supaya kuitan jangan manyumpah. Itu aja. Bila sudah kuitan, apalagi kuitan bebinian manyumpah, kadada ubatnya. 40 wali, saduniaan wali mendoakan inya baik, mun kuitannya kada mendoakan baik, habis dah. Ya kada. Nah, makanya kita mudahan ya terselamat barataan ya lah. Bila kada kawa berbakti secara zahir kepada kedua orang tua, ujar ulama, jangan lupakan doa kepada kedua orang tua itu barang. Habis sembahyang jangan kada ingat doakan kuitan. Nang hidup, nang mati, ya lah, doakan. Berapa kali? Ada madahkan lima kali, ada madahkan sakali. Doanya di Quran ada, ya lah, Quran ada. Jangan kita baca aja juta. Nah, daripada doa Wais Al-Qarni, jar sidin, Allahummaghfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Itu barang wajib dihafal tak? Doa ninta. Habis sembahyang sakali kah lima kali, jangan ditinggal. Doa ninta. Nang anum kah nang tuha kah, baca. Tuntung sembahyang baca, Allahummaghfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nah, terkadang ada di daerah lain dijadikan amaliyah. Sebelum membaca nang astaghfirullah li wa lil mu'minina wal mu'minat dibaca, Allahummaghfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahummaghfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Berapa kali? Lima kali. Itu pun ujar ulama, kita membaca doa lima kali, Allahummaghfir li wa liwalidayya, itu pun belum lagi apa, kawa membalas jasa kuitan kepada kita. Kawa belum. Ya, tapi yang penting berdoa, doakan kuitan. Kenapa? Karena kita mun kadada kuitan, kita kada ada. Jangan sampai kita artinya gara-gara nang macam-macam ini timbul kuitan terlantar. Jangan sampai. Maka wahini ada di TV lah, di TV pang melihat nah hanyar gini. Gara-gara nang duniawi, ya kah? Kuitan disuruh keluar pada rumah, ya Allah, ya Allah. Kan? Macam-macam. Maka kuitan menyekolahkan sorang, kuitan nang apa, macam-macam ai. Ya, sawat sorang sukses, akhirnya sudah sukses, kuitan pulang disuruh bejauh. Nah, ini jangan sampai, mudahan jangan sawat kayak itu kita ya lah. Mudah-mudahan. Jadi doa Allahummaghfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira, itu kalau soranganan. Amun melawan orang banyak, Allahummaghfir lana, Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum, warhamhum kama rabbawna shighara. Hum shighara bukahnya, jangan shaghira. Rabbawna atau rabbayana, bisa rabbawna misalnya, rabbawna shighara. Itu nang dirubah. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma, bisa warhamhum kama rabbawna shighara. Ini jamaknya. Jangan shaghira haja, hanya bisa shaghira lah. Allahummaghfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani, ujar shaghira itu doakan sorang haja. Amun bejama, Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunilah dosa kami dan dosa kedua orang tua kami. Ya Allahummaghfir lana wa liwalidina, dan dosa kedua orang tua kami. Kama, apa, warhamhum, dan sayangilah mereka, kama rabbawna, sebagaimana mereka menyayangi akan kami, shighara, pada kita, ketika kami lagi halus. Kita kada kawa membalas jasa kuitan. Sesugih-sugihnya kita, setinggi-tingginya pangkat kita, alimnya kaya apa ja, ya, kada kawa membalas kebaikan kuitan, kada kawa. Nah, makanya tah lagi halus kita kan, kakanak nih kan, kakanak salah. Kadang kada paham lawan kuitan. Pas sudah ganal hanyar paham, sudah balaki babini hanyar paham. Oke, ini kuitanku bahari, ya kalo lah. Nah, ini. Yang keempat, adab-adab dari dengan orang tua ialah janganlah ia berjalan di hadapan keduanya, jangan lingas-lingus berjalan. Malingus-malingus, kuitan duduk ngus bajalan, rumah ngus bajalan, jangan. Amun handak jua melewat di hadapan kuitan, minta izin dulu. Ya kan, izin. Bah, Mak, batalu lah, nah, nah, bebungkuk. Jangan, oh, mentang-mentang seorang tak berduit, ya lah. Mentang-mentang seorang anu tak kuat, oh, juk, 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 jangan. Jauh pian lah. Apa di sini malah ulun aja, jangan. Apalagi baku. Jangan lalu, ya lah, jangan. Janganlah ia berjalan di hadapan keduanya, lingas-lingus, jangan sidin. Yang kelima, janganlah ia mengangkat akan suaranya lebih tinggi daripada suara keduanya. Nah, jangan menyaring bapandir lawan kuitan tuh, bagagamat aja. Tapi mun kuitan tuli, paksa ai nyaring. Kuitan kada mendengar, paksa ai lah. Cuma amun ni kuitan ini nang normal. Artinya jangan mengangkat suara, jangan kasar lawan kuitan bapandir, jangan. Bapandir kita apa, selembut-lembutnya kepada kedua orang tua. Lembut pandir ya lah. Sekalipun kita ni kasar lawan kuitan, pun kasar, tetap kita usahakan kaya apapun cara bapandir ini lemah lembut lawan kuitan, diturunakan nadanya. Kada kini, Mak ai, salah, Mak ai, kada kan modelnya tuh lemah lembut. Kok gini nih, tahu lalu ulun. Apalagi basisi. Lawan kuitan basisi. Dasar utuh ngini aja. Mun kuitan dikiau. Ya lah, jangan. Kada bagus ya lah, kada baadab lawan kuitan. Sekalipun alim, jangan sampai kita adab hilang. Sekalipun kita sugih, adab lebih diutamakan. Karena ujar Nabi, "Al-adabul fauqal ilmi," adab itu di atas pada ilmu. Orang yang berilmu belum tentu beadab. Orang yang beadab pasti beilmu. Inya beisi ilmu cuma kada beadab, sombong. Orang jahil tapi beadab, tawadhu inya. Ujar Nabi, "Man tawadha'a rafa'allahu lahu, wa man takabbara wada'allahu lahu." Barang siapa tawadhu, merendahkan akan dirinya, menghinakan akan dirinya, maka Allah angkat akan derajatnya. Wa man takabbara, dan barang siapa takabur, sombong, merasa diri paling hebat, merasa diri paling harat pada kuitan, harat pada orang, wada'allahu lahu, maka Allah hinakan orang itu. Nah, jadi mudahan ya lah, jangan bisi anak, mudahan jangan sampai anak kita nang kaya itu tuh, mudah-mudahan dan anak kita jadi anak nang saleh dan salehah. Yang keenam, hendaklah ia memperkenankan akan panggilan keduanya. Nah, kuitan memanggil tu nah, dengari ya lah. Jangan kada dengari di sini. Selama bila kita aur gawian kita tuh gawian nang sunat. Kalau gawian nang wajib, nah ini kita tuntungakan dulu gawian nang wajib tadi. Kalau nang sunat, Pak, ai, anu pengarannya, anu dulu, perkenankan dulu ke panggilan sidin. Ya, mun sunat lah. Yang ketujuh, hendaklah ia senantiasa menuntut keridhaan kepada keduanya. Rajaki kita minta ridha lawan kuitan. Jadi, ya, minta ridha. Mun kawa tuh jangan setahun dua kali. Mun kawa. Ya, tapi untung jua setahun dua kali. Hari haji lawan hari fitrah. Ya, untung jua ada. Ih, baik ada ya, mun kawa bila ada berilaan lah, Mak lah, berilaan bah ai, ulun kada kawa nunaikan hajat pian. Nang kuitan ni paham-paham ai jua, jangan buang perangai kah, ujar. Pulang kada. Ai, kita kan kada tahu, umur kada tahu, iyalah, apa-apa kada tahu. Nah, jadi kita ya berilaan ai nah, anak pian ni macal. Artinya ulun ni nah macal lawan pian, kada patuh lawan pian, tarida banar. Ulun kaya ini pang marida bagi ulun. Ya. Nah. Itu, ya, jangan basusupanan dah. Terkadang kita melawan urang hakun aja minta rila, lawan kuitan supan. Terkadang. Ya. Yang kedelapan, hendaklah ia bersikap tawadhu kepada keduanya. Nah, ini merendah, jangan merasa hebat pada kuitan. Karena kita setinggi-tingginya pangkat kita, tatap tatinggi kuitan jua. Ya kalo? Baik. Biar kita pangkat luar biasa, sugihnya luar biasa, alimnya luar biasa, tatap harat kuitan. Buktinya, amun kadada kuitan, kita kadada. Iyalah. Yang ini banyak ini, mentang-mentang adanya bisi pangkat, lalu lawan kuitan. Oh. Kaya jar guru bahari bekisah. Ih, hanyar ja sidin diangkat, anu, apa, jadi honorer. Artinya belum lagi nang, apa ngarannya, nang PNS tu belum lagi, hanyar guru honor ja sidin. Hanyar guru honor nang model anu haja tah. Sudah am bulik ka rumah, wah, belenggang datang. Wah. Dahulu jar sidin dikiau utuh, mau haja mahinggahi. Ini dikiau utuh kada mau lagi. Ih, mun kada guru dikiau hanyar mau. Iyalah. Ih, bapak dikiau hanyar mau menyinggahi. Jangan jar sidin bari kisah. Nah, wah, dikiau, kisahnya nih. Naik ka rumah besepatu ha. Wah. Ini dikiau toh. Toh aja. Kada mehihirani. Toh. Jadi jar nang abahnya, salah manya ai jar ngiau utuh. Anak kita wahini bengaran. Siapa ngaran? Bapak. Oh, Bapak Utuh. Oh, lakas ai pon. Jangan. Ya Allah, jangan jar sidin. Jangan jar lah. Amun kadada kuitan kada kawa kita ya lah. Mendoakan kita sukses siapa? Iyalah. Kan mausahakan kita siapa? Ini nang kan duduk sini nah, ini berkat siapa? Berkat kuitan. Nah, pian mun kada arwah abah bari, ya Allah, mama, ya Allah aja. Kada kawa duduk. Iyalah. Buktinya kada kawa duduk, mun kuitan bari kada ada timbul jua surang. Kada kawa duduk. Mengarasi sidin. Yang kesembilan, adabnya janganlah ia menyebut-nyebut jasanya kepada keduanya, dan jangan pula ia menyebut sebarang perkhidmatannya bagi keduanya. Nah, jangan. Di kita lawan kuitan meki berani aja sudah. Jangan bekisah, pian ni ma ai mun kada ulun mau gini, kada kawa. Jangan. Pian ni bah ai mun kada ulun manu kada kawa. Nah, jangan. Ya lah, jangan dintu. Bahari pang ulun wahini ni, jangan, ya sudah. Berani aja sudah. Bila kawa gawi, bila kada kawa berani, tarila, ya sudah. Yang ke-10, janganlah ia melihat kepada keduanya dengan pandangan penghinaan. Nah, jangan menghinaakan di sini. Tang kuitan jadinya di gawian di tanah, seorang gawian di dalam anu ruangan, lalu ai bisa nang papian bah, bisa nang papian mak, hah? Nang batis bericak untuk gawian, nah jangan, jangan jar sidin. Yang ke-11, janganlah ia memasamkan akan mukanya di hadapan keduanya. Wah, jangan jua marangut di hadapan kuitan, rangut, rangut. Marangut, rangut dia lah, jangan sidin. Senyum aja. Yang ke-12, janganlah ia musafir kecuali setelah mendapat izin daripada keduanya. Mun ada bisi kuitan, bila handak kemana-mana bepadah lawan kuitan. Handak bepadah jar sidin. Jangan mun tulak-tulak sana sini, kada bepadah, maras kuitan baganangan. Ya, jangan. Nah, ini. Nah, jadi 12 macam inilah adab-adab seorang anak kepada kedua orang tuanya. Ini adabnya 12 macam. Mudahan inya lah kita nang taanum, mudahan kawa maamalakan, nang mana nang tatuha inya kada lagi, mudahan anak-anak kita jadi anak yang soleh dan soleha barataan. Jadi nang mana jadi orang tua mudahan kawa bijaksana, mana jadi anak mudah-mudahan kawa bakti kepada kedua orang tuanya. Karena ini pian berat banar. Berat banget. Kunci kesuksesan dalam kehidupan ada di tangan kuitan. Kuitan bini lawan kuitan laki. Bila handak alim, handak sugih, handak berhasil dalam urusan usaha keduniaan, minta doa lawan kuitan laki. Minta doa lawan kuitan laki. Sukses tak? Handak ujian, bapadah, "Bah, doakan ulun lah sukses." Handak bagawi, "Bah, doakan ulun sukses." Tapi bila sudah doa nang kada baik, andaknya di kuitan bini. Ini andaknya. Makanya muntung bibinian hati-hati dijaga nang mana bisi anak. Dijaga. Amun kuitan laki bisa jua pang lah nang kada baik tu lakas kabul, cuma kebanyakannya kuitan bini. Kenapa? Karena biasanya, maaf, kalau bebinian itu mun sudah sarik, bila sudah sarik, nya sariknya bebinian ni kada mau pang mahantam jarang. Jarang pang nang main mana nih? Yalah. Ini biasanya. Ih, kan ya, ya, wah, ini nah, nah, yalah. Amun lalakian ini sarik jarang ini kada. Tapi nah, ini pulang, ini lalakian. Yalah. Nah, kaya kada bisa pandir kada. Nak, ampih sembahyang. Masih, nak, sembahyang. Kada hila-hilan. Dua kali sudah, nak, sembahyang. Kada hila-hilan. Tiga kali ampih baucap sidin ambil sidin paanu kayu. Bang, sembahyang kada. Nah, itu. Itu abahnya. Iyalah. Mun mamahnya, ikam ni mahir lah, bulik malam tarus. Ih, jurang jangan bulik malam, jangan bulik malam, subuh bulik. Wah. Mamai, ikam nya ni dasar gawian bilang hantu tambunau kurang ajar. Oh, mak, nah ini susumpahan. Yalah. Nah, ini hati-hati bagi kuitan bini-bini, tolong dijaga muntung. Maras anak, maras. Handaknya kita bagi bini-bini itu sarik kaya apa aja lawan anak, usahakan doa nang keluar di muntung jangan nang kada baik, tapi doakan nang baik. Sarik di hati ini sarik. Yalah, maka bila sudah hati ini panas, panas nih bila kebakaran di sini nih, pamadamnya kada kawa, pemadaman aja kada kawa. Ini bila sudah di sini nih, jar guru ulun, bila di sini nah kasalukutan, yalah, bila sini kasalukutan bagi bini-bini kamananya malalar dahulu, nah ka sini. Ka muntung. Bini-bini, nah muntung, bamamai. Ih, dasar ikam ngini anak hantu. Mak aja anak hantu, pian dia bangingan ya. Nah, dia lah. Mudahan ikam ni mati jadi hantu, iya am. Nah, pas jua ai mati jadi hantu. Siapa tamuinya? Banyak. Jadi hendaknya kita, kalaunya bini-bini itu sarik kaya apa aja, di muntung usahakan nang keluar itu nang baik. Makanya jar guru ulun mun kawa diubah. Sarik lawan anak, mudahan ikam jadi wali. Begitu jar sidin. Mudahan ikam sugih. Nah, itu nang ngalihnya, usia diingat ja. Nah, supaya ingat kaya apa? Tuntut ilmu agama. Karena ilmu nang mengawasi kita. Karena ujar Sayyidina Ali ketika ditakuni di dalam kitab Usfuriyah, apa kelebihan ilmu dan harta? Ilmu dengan harta apa kelebihannya? Di antara jawaban sidin, ujar Sayyidina Ali, kelebihan ilmu, ilmu nang menjaga kita, sedangkan harta, kita nang menjaga harta. Orang nang ada bisi ilmu, bila kita di luar kendali, ilmu nintu kena nang menjaga, ilmu kena nang mengendaliakan. Ya, kita sarik lawan anak, handak basusumpah, ya tadi iblis nah palitinya sini anu madu, yalah, supaya napa nyaman basusumpah, nyaman. Nah, lalu ilmu ada, ilmu nang mahapus madu di sini tadi, lalu timbul pikiran, kaingatan ilmu mikirakan, ujar ilmu ni mun ikam menyumpahi nang kada baik, dampaknya kana gasan ikam jua. Dampaknya gasan ikam. Napa ikam menyumpahi inya gila, nang maharagu siapa? Hah? Taka saurang. Yalah, ibarat saurang tu kada maharagu jua, inya kena keluyuran sambat urang anak siapa. Nyumpahi inya nang kada baik, otomatis tabulik taka saurang. Caka jar guru jua, ketika kita bemamai handak menyariki anak, lebih baik sumpahi nang baik haja. Sumpahi nang baik. Jadi anak tu kena disumpahi nang baik bagus, jadi menjadi wali, siapa nang taangkat. Tu anak tu wali, jar anak siapa garang, anak anu. Wah. Yalah, makanya nang bila kebaikan, apa kuitan. Nang jahat kuitan jua buliknya. Yalah. Nah, nang kaya jangankan jadi wali pian, jadi imam haja di langgar atau di masigit. Pasti takuni urang anak siapa jar urang. Kaya itu lah. Nah, kada susuahan. Di masigit baliannya tabarung imamnya kada ada. Imamnya tak ada, kada ada. Pas kada ada jua nang kawa jadi imam, sorang nang maju. Sorang ni aslinya kada tahu kada, sorang urang ni pada bisa jadi imam, sorang maju. Urangnya anum aja. Belum kawin, anum maju. Maka pas tabarungan bacaan bagus, akhlaknya bagus, tuntung sembahyangan, tumbur nang di belakang. Anak siapa nintu jar. Kaya itu kalo. Kada ada urang batakun siapa nintu, kada ada. Pasti takuni urang, anak siapa nintu? Oh, anak anu tu, jar, acilan nintu, mau untungnya ai, ujar. Oh, ada lagi sudah babini lah, sudah jar. Ini urang gitu. Iyalah. Balum ujar, napas bangat tu, kutampahi ujar nah. Iyalah. Hanya nang kebaikan ni tu lah. Nang kejahatan pang dintu jua. Tu jar nang tilir tu toleh kam. Tu anak si anu ujar. Han, kuitan jua bukahnya. Baik nang bagus didoakan ya lah. Nah, mudahan hanya kita berkat ilmu agama, mudahan kawa menjaga nih muntung kita, menjaga akan diri kita, menjaga anak-anak kita. Mudah-mudahan kita barataan beruntung selamat dunia wal akhirah. Nah, jadi 12 tadi sih benar adab-adab nang wajib dipelihara bagi seorang anak kepada kedua orang tuanya. Kemudian kena sambungannya adab yang kelima, yaitu adab-adab dengan seluruh manusia. Nah, ini pulang kita kayaknya kaya apa cara begaul, bakawan nih kaya apa? Kena ada kawan nang kita kenal, kawan nang kada kita kenal, kaya apa kita berhadapan nata. Lalu mencari kawan kaya apa kena? Jadinya kada sembarangan bakawan tu kada. Kena insya Allah kita sambung pada pertemuan nang akan datang. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan ya, mudah-mudahan kita boleh tahan panjang umur, sehat badan, mudah-mudahan kawa turun pun kita kena. Nah, ulun git sini aja dapat ulun bacakan, ulun sampaikan salah dan khilaf, ulun minta maaf, minta halal, minta reda lawan pian barataan. Mudah-mudahan apa nang ulun sampaikan tadi bermanfaat bagi kita, terutama bagi diri ulun sorang. Dan mudah-mudahan dengan barakah kita berkumpul di sini dengan niatan menuntut ilmu agama, mudah-mudahan segala dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, keluarga kita, jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala zahir dan batin seumur hidup, dan mudah-mudahan kita barataan mati beriman, masuk syurga bi ghairi hisab, dan dikumpulkan bersama dengan kekasih kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam di dalam syurganya nanti. Ala tilka hadhihi niyah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعد هذا تفرقا معصوما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.